Nakiboma bomme le bontate baena le dikgaitsedi sontaheng sena sa kasheno ere ke tle ke le dumedise hoseng hontle ha tjhabo ya letsatsi ha nna le wena re kopana ka hare ho tshebeletso ka moraho ntumelle tsatsing la kasheno ke tle ke kene ho wena ke hlaha ka mantswenyana fela a makgutshwanyana ke hlaha naha eo re phelang ho yona re kenetswe ke tsietsi re kenetswe ke lefu le re qetang letsatsi le letsatsi ha re tsoha re bulela di-televishene re bulela diyalemoya tsa rona the statistics dia dinyoloha ha re tsoha re fumana le mehala bao eo le neng le morata ha sa leyo letsatsi le letsatsi re fumana molaetsa ba bangwe ba kene ka hare dipetlela dumellana le nna ho seng hona ha letsatsi la kasheno
mantswe ao ke batlang ho tlisa pela hao lentswe la pele testamente ke a khale buka ke a bobedi buka ke a Exoda ha re bale Exoda wa 15 re tadime temana ya 26 Exodus chapter 15 verses 26 rabo re balehela testamenteng e ntjha buka ke a pele ya Petrose chapter 5 re bale verse ya borataro ho fihlela ho verse ya bosupa. 1 Petrus chapter 5 reading from verse 6 to verse 7. Lentswe la Modimo ha re le fumane ka thuso ya Modimo. Lentswe la pele la Exoda chapter 15 ha re kopana le lona. Are ekare ha o mamedisisa lentswe la Jehova Modimo wa hao. O etsa se lokileng mahlong a hae. O sekehela taelong ya hae tsebe. O boloka melao yohle ya hae. E tlaba mafu kaofela ao ke a tlisitseng hodima baekgepeta ha ke sa tlisa hodima hao hobane ke nna Jehova mooki wa hao. Lentswe la bobedi 1 Petrus chapter 5 verse 6 to 7. Ka baka leo leke li kokobetse ka tlasa letsoho le matla la Modimo, o tle o le phahamise nakong e tshwanelang, lahlelang dipelaelo tsohle tsa lona hodima ona, hobane o wa le tlhokomela. Ha re rapele. Modimo ntate, Modimo mora, Modimo moya o matla ohle, Modimo ntate, Papa ka lebaka la Jesu Kriste wa Nazareta. Hoseng ha letsatsi la kasheno tshebelletso ke ena mabaledi wa holoka. Ya batamela pela hao qoboshiane wa holoka. Mantsi ke ana a tswang ha ele hodimo Modimo a butswing. Morena le Modimo ya matla ohle. Ke santsane ke o mema Modimo le ka ro tshebelletso ya letsatsi la kasheno. Tloho mabaledi wa holoka o kenele rona ka ro tshebelletso yena. Ore moroki nka pese ka matla wena ka sebele nhlolele sebe ka mehla. Ntate ya lokileng, ntate ya kolletseng hodimo marung. Lentswe la hao Modimo ha le kene bukeng ya rona ya bophelo Modimo. Jehova ya matla ohle, lentswe la hao le kene ka ro dipelo tsa batho Modimo ya matla ohle. Lefatshe Modimo le hloka tshireletso ya hao. Lefatshe Modimo le hloka khanya ya hao. Lefatshe Modimo le hloka mehauhelo e meholo ya hao. Lefatshe Modimo le hloka tshireletso ya hao. Morena le Modimo ya matla ohle, lefatshe le hloka matshediso a hao. Phakisa morena Modimo ya lokileng, o kene ka rona Modimo, mphe matla o tolo ka ditaba tsa hao Modimo.
o re moroki o bua hle monghadi le nna o ntaele o nthume mosebetsi ke tle ke o sebeletse. Jehova moloki ya motle, re a o mema Modimo ya lokileng, lentswe la hao ha le be pheko ho rona Modimo, lentswe la hao ha le be matshediso ho rona Modimo, lentswe la hao ha le be metsi ho rona Jehova, le be dijo ho rona Modimo ya matla ohle, ka Kriste ya tshwanang ke kgalalelo jalo le ka bo sa kgotleng. Amen. Setjhaba sa Modimo, mantsweng mo re badileng teng, buka ya Exoda lentswe la pele, re kopana le setjhaba sa Israele ha sele ka hare ho tulo ya Mara. Ka moraho ha ho ba lopollwe Ehepito mo ba neng ba hloriswa teng. Mohlathing wa jwale re kopana le bona ka hare ho leeto ha ba ntse ba tswelletse pele ho ya lefatsheng leo ba le tshepisitsweng. Ba kena ka hare ho stopo sa bona se seng, ka hare ho lefatshe la Mara. Eka ke a bona banna le basadi ba Israele ha ba leka ho nwa metsi a sediba sa Mara, ba fumana e le metsi a babang. Ha ba leka hore ba ntsha lenyora la bona, ba fumana metsi a Mara e le metsi ao a sa nweheng a babang. Yaba ba kena tsietsing ka eo nako, ba tadima Moshe, ba re ho yena o re ntshitse Egepito mo re neng re ja re nwa teng, o re ntshitse Egepito mo re neng re na le mabitla teng, o re ntshitse Egepita mo re neng re phela ha monate teng, o re tlisa naha thoteng hore re shwelle mona, o re tlisa tseleng tsa hao hore re shwelle mona. Yaba Moshe o tadima lehodimo, o bua le Jehova Modimo wa hae, o re morena setjhaba so nlaetseng sona hore ke se etelle pele, kajeno ba ntsohela matla. Morena Israele ena o itseng ke lopolle, kajeno e ntsohela matla. Morena o laetse hore ke o nyolla setjhaba sa hao naheng ya Egepita, kajeno ke bana Modimo ba lebetse ba ntsohela matla.
yaba Modimo o laela Moshe ho nka leri la hae hora le kenye ka hare ho sediba sa mmara. Ka morao ha o kenya leri lena ka ho sediba sa mmara, yaba metsi a mmara e qala e ba metsi a nwehang, yaba metsi ana e ba metsi a sediba se pholosang. Ba bina le moroki ya motjha, jalo ke bone sediba sa nnete, sediba se maphodi se monate, ka lebaka la hore metsi ana ke metsi a nwehang. Lentswe monna le wena re badileng teng, ke lentswe leo Moshe a buang le Israele ka moraho ha ho ba e pholose, ka moraho ha ho ba e fumane metsi a sediba se maphodi. Ore e kare ha o mamedisisa lentswe la Jehova, o etsa se lokile mahlong a hae, o sekela melao ya hae tsebe. Modimo yena o tla o boloka, hobane Jehova ke mooki wa batho. Ha o mo tlwella, ha o mo mamella, o tseba o mamela le yena, a utlwele bohloko, ya o boloke. O etsa selekane le Israele, ha o mamela taba tsa ka, mafu ana a kenang karolona ha sa taba teng. O etsa selekane jwalo ka ikela etsa selekane le Noa, o re ke romela mokodi o e leng selekane bakeng tsa ka le wena, gore lefu ha le sa taba teng ka re ho lefatshe. Ha ke sa tla o kgutla ho nka batho ba lefatshe, empa taba ke hore mamela molao wa hae, o sekele ditaelo tsa hae tsebe, hobane Modimo ona ke Modimo ya utlwang, hobane Modimo ona ke Modimo ya mamelang, hobane Modimo ona ke mooki wa rona. Dafita Dipesalomeng o rile ha nka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu, ha nka ke ka tshoga letho, hobane Modimo ona o ntsana le nna. Jehova ke mooki wa rona, le ha lefu le re peta. Jehova ke mooki wa rona, senini re ikelennetse ka ro lefatshe, corona ya re peta, ha re na mo re balehelang teng, empa lentswe lona le re Jehova ke mooki wa rona, ha re mamella ditaba tsa hae. Yena Modimo o tseba ho re boloka, lefu ha le sa taba teng ka hare ho rona, ha re mamella melao ya Jehova. Dintho tsohle tseo di re petang ha di sa tla ho ba teng ka hare ho rona, hobane Jehova ke mooki wa rona. Batswadi ba tsamaya, bana e sala le dikhutsanyana. Jehova o re mamelle ditaba tsa hae, re sekele lentswe la hae tsebe, hobane ha le yena o tla re oka, hobane Modimo ke mooki wa rona. Le ha leeto le le thata re ntse re lebile hae, hobane Jehova ke mooki wa rona. Besong ba ratehileng, hoseng ha letsatsi la kasheno re mahlomoleng ka hare ho lefatshe, ha re sa tseba le hore re balehele ho kae, empa re fumana molaetsa o reng Jehova ke mooki wa rona. Lefu ke lena la re qeta, o re moroki ngaka ya lefu la dibe ke tlile sehlareng
ke khale ke tshwenya hahobe ke pa bontshwereng ke mo utlwisisa mareng lefu lena ha le ntse setho se le seng lebaka ke hore lefu lena leo le re kenetseng ha le re je setho se le seng re a shwa re a fela batswadi ba fela bana e sale le dikhutsana bokoko kapa ke re maqheku le bona ba sala ba sena batho bao ba tla ba patang ka baka la lefu lena tsietsie ho rona na e re hlahela ka baka la eng na taba ke hore nna le wena re lebetse ho mamella molao wa Modimo. Israele le yona ha e etsa ka ho e ratang ka teng ka mora hore Modimo a lopolle naheng ya bokgoba ba iketsetsa ka moo ba ratang ka teng ya ba o tlisa dikotlo ho bona a ba bua le mantswe a reng ke tla le nehela matsohong a dira tsa lena hore di le qete ya ba Israele ya hakolohelwa hore Modimo ke Modimo ya tshepahalang ya lemoha hore Modimo ke Modimo ya sa fetoheng ka mora hore Moshe a bue mantswe ana ha le mamella ditaelo tsa Jehova le tla fumana bophelo le lefu ha le sa tla ba teng ha le mamella ditaba tsa Jehova ka hare ho lefatshe le tla fumana bophelo ha le mamella ditaba tsa Jehova le ha ntso batla mosebetsi o tla o fumana ha o mamella melao ya Jehova le ha maemo ka hare ho lelapa la hao a sa dula hantle Modimo yena o tseba ho phedisa ha o mamella ditaba tsa Jehova le ka hare ho mosebetsi dintho di sa tsamaye hantle Modimo yena o tla o phedisa ha o mamella ditaba tsa Jehova tsietsi mo tsamayang teng le yena o tla o hlokomela hobane Jehova ke mmooki wa rona. Bomme le bontate ha re mamella ditaba tsa Jehova Modimo o lokile ho ka re phedisa le ha lefu lena le re qeta empa ha re mamella ditaba tsa hae o tla re phedisa. Lentswe la bobedi bukeng ya Petrus wa bobedi mo re badileng teng ditaba di re ka baka leo le ke le ikokobetse ka tlasa letsoho le matla la Modimo. Modimo yena o tla le phahamisa. Ke batla re dule mo tabeng e reng o tla le phahamisa. Mona ke lefatsheng mona ho na le maemo a re kopanang le ona. Lefatsheng mona re apesitswe le kobo e seng ya lebitso la rona. Lefatsheng mona re hloriswa ke bao re phelang le bona ka baka la maemo a maphelo a rona. Lefatsheng mona
ha re sankwa serious ka baka la maemo a maphelo a rona. Lentswe le re ikokobetse ka tlasa letsoho le matla la Modimo, mme ha ile yena o tla o phahamisa. Ore moroki wa ndiphakamisa, kulapho ndicula ndihlabelela, ngoba uJesu uyehla wandiphakamisa. Ore sibini sesingwe hlengiwe mhlaba ha ke momomela hantle. He lifted me up from the deep muddy clay, and he planted my feet on a hillside way. And that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and he lifted me up. Maemo a bophelo ba gago ha tsamaye ka mo o no lakaditse ka teng. Mohlomong ke khale o kopa ho Jehova Modimo, ho teng tse wena o no di labalabela bophelong ba hao. Selemo le selemo ha se qala o ngola fatshe tseo o di batlang selemong, empa ha o letho le etsahalang. Lefatshe le lona le o bitsa ka mabitso ka lebaka la boemo ba bophelo ba gago. Ke kgale o kopa legabonyana, lefatshe le o bitsa ka mabitso. Ke kgale o kopa mosebetsi, lefatshe le o bitsa ka mabitso. Ke kgale o kopa nyalo, lefatshe le o bitsa ka mabitso. Ke kgale o kopa promotion ka hare ho mosebetsi, lefatshe le o bitsa ka mabitso. Ke kgale o kopa matla ka hare ho dithuto tsa gago, lefatshe le o bitsa ka mabitso. Ke kgale o kopa kutlwano ka hare ho lelapa la gago, lefatshe le o bitsa ka mabitso. Ke kgale o iswa ke bokudi bo phelang ka bona, lefatshe le o bitsa ka mabitso. Lefatshe le fetotse lebitso la gago le ho bitsa ka status sa bophelo ba gago, empa Modimo yena o re ikokobetse tlaso letsoho le matla la hae, o tla o phahamisa. Modimo ona ke Modimo ya phahamisang. O batlana le wena ha re ka dula ra ikokobetsa, ra seka ra ikhodisa. O re Modimo ha o ikhodisa nna ke tla o kokobetsa, ha o ikokobetsa nna ke tla o phahamisa, hobane ke Modimo ya tshepahalang. Maemo a bophelo ba hao a fetoha ha o tshepela Modimo, o ikokobetsa tlase ho molao wa hae, o ikokobetsa tlase ho lentswe la hae, o ikokobetsa tlase ho letsoho la hae. Yena o lokile o tla o phahamisa, o lokile ho ka fetola boemo ba bophelo ba gago, o lokile ho ka fetola tseo di hlokang, o lokile ho ka arabela
so di labalabelang o re mmini ke emetse karabo le ha e ka dieha Modimo ke a tseba o lokile o phamphamisa le ha lefatshe le mpuralletse le ha lefatshe le sampatle Modimo yena o tla mphahamisa le ha lefatshe le gata ka maemo a ka Modimo yena o tla mphahamisa le ha lefatshe le sotlaka status sa bophelo ba ka Modimo yena o tla mphahamisa ha ke tsebe ke bua le mang sehareng la letsatsi Modimo yena wa re phahamisa ha re bitsetsa ho yena o lokile ho ka re phahamisa ha re ikokobetsa tlasa hae o lokile ho ka re phahamisa a re tshepe morena o tla re pholosa he re ke etse pale ka tsatsi le leng itse ya re hantswa e kopane le tlou e fumana tlou ithwele kapa ke re e fumana tlou e le pregnant yaba a tshile yona e ntse le pregnant e re ntja ho tlou monna tlou e se le nako e telele o ntse le pregnant ebile ke se ke ba pregnant kgetlong la boraro o ntse le pregnant na a the bothata ba hao ke nna e re tlou ha ya rabela ho ntja bothata ke hore wena ntja ha o ba pregnant o tsala dintjanyana tseo di thulang le ke dikoloi tseo di jwang ke dipholoholo tse dingwe mme ha ile nna ha ke le pregnant ha ke tsala tlou ere le ha e tsamaya dikoloi di a ema hore fete diterene di a ema hore fete moo ke anteng ke hore le ha bao o phelang le bona o bona eka dintho tsa bona di arabeha ka pele tsa hao di nka nako ho ka arabiwa hopola hore Modimo wa o lokisetsa Modimo ha batle o fumane ntho e nyanyana empa Modimo o batla o fumana ntho e kgolo ka nako e nngwe Modimo o nka nako ho arabela dikopo tsa rona lebaka e le hore a batla hore fa dintho tse kgolo Modimo ha o lokisetsa ntho e kgolo o nka nako hore a o nehele yona o neha ba o phelang le bona tse nyenyane empa tseba hore wena o phehela tse kgolo ha re batla Modimo re arabe ha re ikokobetse pela hae
le yena o tla re phahamisa. Mosadi wa phallo ya madi a tshepela ho Modimo mme a mo phahamisa. Banna ba 10 bao ba neng ba tshwere ke lepera ba dula ba letile ba tshepetse ho Modimo mme a ba phahamisa. Monna a kula dilemo tse 38 a dutse pela letsha la Bethsaida a tshepile hore mopholosi wa hae o mo tseleng, ya ba Modimo wa mo phahamisa. Hanna le yena a labalabela lekhabunyana bosiu le montshehare a dula ka ro tempele a rapela. Modimo a mo phahamisa. Ke a tseba ke khale o romela curriculum vitae eo, ke khale o romela CV, o etsa di hand delivery, wa faxa, wa emaila, wa posa. O seke wa fela pelo, Modimo tla o phahamisa. Khale o dutse on the same position mosebetsing wa hao, le ba o thola mo ba thola di promotion wena o ntse o dutse mo. Ska fela pelo, Modimo o tla o phahamisa. Sekolo mo kenang teng, khale o raha ho ntse ho pala, ska fela pelo, Modimo tla o phahamisa. Lapeng la hao ho phela hona le diqabang, bahisane ka mehla le matsatsi ba mametse diqabang tse ka hare ho lelapa la hao, ba mametse dithohako le dinyefolo tse lapeng la hao. Seke wa fela pelo, Modimo tla o phahamisa. Lenyalong la hao khale le kopa le khabunyana, ebile le bommatswale ba se ba o bitsa ka mabitso, bahisane ba o bitsa ka mabitso. Seke wa fela pelo, Modimo tla o phahamisa. Naha yohle re qetwa ke lefu la COVID, ha re seke ra fela pelo, Modimo o tla re phahamisa. Khale re phela hare ho malwetse, re se ra fela pelo, Modimo yena o tla re phahamisa. A re tshepeng Jehova, o tla re phedisa. Mohau o tswang ho yena o tla re hodisa. A re seke ra fela pelo, Modimo o tla re phahamisa, hobane yena ke mooki wa rona. Ka Kriste Morena, amen. A re rapele. O re tsebile re soka re tsalwa ka hare ho dipopelo tsa batswadi ba rona, wa bana le morero ka maphelo a rona. Morena le Modimo ebile o re tshepisitse ho re phahamisa. Re phahamise ke hona, re kgodise ke hona. Lentswe la hao ke lena Modimo,
le reng wena o mooki wa rona, le reng wena o tla re phahamisa. Re kopa pela hao Modimo, re utlwele bohloko hle Jehova. Morena lefu ke lena le re kenelletse, le qeta batswadi ba rona, le qeta bana ba bo rona, bana e sale le dikhutsanyana Modimo. Jehova ho lokile, morena le Modimo ya matla ohle re o sitetse, re o leofetse, ra itse ho lokile. O tlolla letsoho Modimo, morena le Modimo ya lokileng, re entse bobe mabaledi, ho lokile, re utlwile kotlo ya hao Jehova. Khaotsa Modimo, o itse ho rona Modimo, ha o sa tla no ba le lefu ka hare ho rona. Ho lokile Modimo, ho lokile. Ka Kriste morena ya rena lobaka ka o sa feleng. Amen. Are amoheleng hlohonolofatso ya Modimo. Mohau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo Ntate le kopano ya matshidiso a moya o halalelang di bane le rona botle go fitlhella go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwanang ke khalaletso le ka bosa khutlinye. Amen.